digimüra on, ma loen täpselt ette, digimüra mõju meie heaolule. Selline üsna lai teema, üsna samas võib ka võtta spetsiifiline, mõne jaoks huvitav, mõne jaoks igav. Ma räägin ühe väikese loo, meil on pool tundi aega, see on jube vähe, aga noh, midagi ikka. Et käisin täna hommikul koeraga metsas ja ma tegin 2 nädalat tagasi sellise kokkuleppe iseendaga, et ma iga päev postitan Instagrami ühe koeraga jalutuskäigul tehtud tantsuvideo. Ja põhjus on see, et minule see pime aeg, mis nüüd hakkab varsti tulema, mõjub päris raskelt. Ma ei tea, mõned elavad hästi selle üle, ma tean, et ma pean pingutama. Ja siis mõtlesin, et ma panen endale sellise väikese nagu, sellise, kuidas öelda, lükkan tagant, et siis ma kindlasti lähen ja teen ja pean postitama, eks. Nii, kõik on tore, 2 nädalat. Ja täna lähen metsa ja tunnen, kui mõnus. Ma olen metsas, tuuleke kohiseb, kõik mingid seened ja see. Ja mõtlen, issakene, nüüd ma pean hakkama seda videot tegema ja postitama sinna digimaailma. Ja siis mul tekkis väike selline nagu vastuolu iseendaga, et ma ei saanud täpselt aru, et miks ma seda teen, kas see on õige, kas ma peaks seda siin tegema ja nii edasi. Ühesõnaga, see teema puudutab ka mind, tundub alguses võib-olla, et mitte. Kuidas teie sellesse teemasse suhtute? Mis on üldse digimüra, kui niimoodi võtta? Võime ju ise pakkuda, hakkame pakkuma. No mis ma alustan? Teie võite ka pakkuda, mis on digimüra? Pakume kõik koos, kui oskame. Aga paneelis ma rangelt soovitaks pakkuda, muidu ei ole mõtet asjal. No ma alustan. Digimüra, ilmselt see on ekraanidest tulev selline kogu müra, mille ma ise endale ligi lasen. No mingi energia, mingisugune infotulv. Mis sina ütleksid siia juurde? Kindlasti minu jaoks on see sotsiaalmeedia, sellepärast et sotsiaalmeedias info vaheldub väga kiiresti ja ta toimib ju samamoodi nagu suhkur, et ta siis mõjutab aju dopamiini tootmist ja mida rohkem me sealt seda kiiret stimulatsiooni saame, seda rohkem me seda vajame. Ja kindlasti teiselt poolt see uudiste tulv, mis tekitab ärevust, et kõik, mis täna ümberringi toimub alates sõjast Ukrainast kuni võib-olla poliitilisest ebakindlusest, et kindlasti see kõik on digimüra. Jaa, kuidas sina vastaksid sellele? Just hästi kokku võetud. Et eks see digimüra me tahame mõelda selle peale, et see on mu telefon, mis piiksub. Ilmselgelt on see infotulv, mis jõuab minuni. Ma pean sellega toime tulema, sellega elama, kriitiliselt mõtlema. Et ilmselgelt oli hästi kokku võetud see. Just samamoodi, et see meeletu infotulv, kus siis leida see oluline, millele oma tähelepanu suunata, millele mitte ja mis on kohati päris keeruline ja siis meie ülesanne kooli poolt ka lastele võib-olla õiget teed näidata. Kohati, see tundub minu meelest üks suurem kadalipp üldse siin, kuidas sa laveerid selle digimüra vahelt üldse läbi. Palun. No minu jaoks sõna müra ise on juba selline negatiivse alatooniga. Ja kui me sinna juurde lisame sõna digi, siis see kõik kokku ongi niisugune asi, mis meid tõenäoliselt häirib. Samas mõnikord miinus ja miinus annab plussi, et ega teinekord ei pea ka seda sõna digini väga kartma, et küsimus on selles müra tasemes lihtsalt. Mis on võib-olla, mis on positiivsed selles? Me ei pea kogu aeg rääkima negatiivsest, eks ole. Et ütleme, kui me võtame digiajastu, me oleme super arengu ja hüppe läbi teinud ja tegelikkuses, ma ei tea, kui ma alustasin sellest oma Instagrami lehest siis, eks, et see on andnud mulle mingi sellise väljundi, lükanud mind õuega vihmaga, minu koer saab võib-olla pikemalt liikuda, minu tervis on selles mõttes võib-olla ka parem, 2 nädalat juba näitab, näed, ma ikka lähen, tekib sihuke positiivne ärevus on ju, et jälle positiivne asi justkui ja teised siis vaatavad, aga ma muidugi soovin, et keegi ju näeks, kui ma selle üles panen, siis ma nagu lähen uuesti, siis praegu ka näen, 3 inimest on midagi teinud, on ju. Et tegelikkuses see tõmbab sind ju sinna sisse ka, et ühtepidi, see on see 2 otsa ja 2 poolt. Kuidas võib-olla lastega koolis selle teemaga toime üldse tullakse? Sest et ma ei tea, kas Eestis võib, et annad ära telefoni ja jutt läbi või? No meie oleme just pigem seda meelt, et keelud ja käsud ei ole see tee, kuhu minna. Et pigem näidata seda õiget suunda, kuidas kasutada seadet mõistlikult, kuidas sellest endale kasu nii-öelda lõigata ja sealt midagi head ka saada. Et tõesti ta ei oleks ainult selline
alusetu scroll imine seal telefonis, vaid et see noor päriselt ka teaks, kust mida otsida, millist infot leida, aga samas olla ka tõesti selline kriitiliselt mõtlev, et milline info nüüd on adekvaatne ja milline mitte. Et võib-olla just siis see selekteerimise õpetamine on koolis hästi olulisel kohal. kas kool õpetab siis seda? See on küll niisugune tore asi, mida võiks ju olla, aga kuule, õpetajad ei oska ise pooli asju, mida noored oskavad täna. ja ega see otseselt nüüd hakkame õppima seda, et kuidas ma tulen telefoniga toime või Täpselt. sellega, vaid pigem on, me oleme rõhku pannud sotsiaalsete oskustele. Üks asi on kriitiline mõtlemine, üks asi on see, et seda infot on nii palju, et seal ellu jääda. Mis on minu jaoks vajalik, kuidas ma aega planeerin, et ma oleks vähem selles. Ja me jõuame lõpuks sinna välja, et need baasvajadused, kui palju ma telefonis olen, kui palju ma und on mul, palju ma liigun, kui palju ma olen telefonis, et pigem sellise sotsiaalsete oskuste ja kriitilise mõtlemise arendamine, kui koolijuhina või keegi, et me keelame ära, et me võtame ära, see tekitab trotsi, see tekitab ka huvi. Ta on nii põnev asi, miks see ära võetakse? Ma ei anna. Rae valla spordikeskuse juht võiks nüüd öelda, et kas on nii, et tulevad sisse inimesed ja vabatahtlikult telefonid lendavad 2 lehte ja hakkavad sportima rõõmuga? No sport on selles mõttes tänuväärne valdkond tõepoolest, et kui sa teed trenni, siis sa paratamatult samal ajal ikkagi telefonis chatida ei saa. Et seetõttu puudutab see nii lapsi, noori kui täiskasvanud, et tehke rohkem sporti, siis vabanete ka rohkem digimürast. Nii et selle tõttu on kindlasti sport ja spordikeskus hästi tänuväärsed valdkonnad ja peab ütlema, et Rae vallas on ka selles osas suurepärased võimalused, et see on tegelikult päris imposantne. Ma olen siin alles 3. nädalat selles ametis, aga jõudnud kõik spordikeskused juba läbi käia ja see jätab väga hea mulje. Ja see on ainult meie enda kätes ja koolide ja treenerite kätes, kuidas seda kõige paremini kasutada ja lapsi siis tasakaalustada selle digimüra ja sportimise vahel. No teil on ka päris pikk kogemus muudes kohtades töötades ja noori treenima lastes või nimetame kuidas tahes. Et siis kas ajaga on muutunud ka midagi? Kas täna on näiteks see punkt juures teie töös, et ma pean leidma lahenduse, kuidas me saame lapsed telefonist välja näiteks? Ei, kindlasti on muutunud, et kui ma endagi lapsepõlve meenutan, siis ju sellised asjad puudusid ja ei olnud üldse probleem selles, eks ju, et lihtsalt tehtigi sporti ja isegi ei olnud selleks vaja kusagile väga minna, kui said kuskil palli kätte, siis sellest piisas, eks. Aga tänapäeval on olukord hoopis teine muidugi ja tõepoolest, et see asi ongi reguleeritud ilmselt ka madalamates kooliastmetes, kus mõnel pool on ju võetaksegi telefonid, vähemalt öeldakse, et pange nüüd selleks ajaks ära ja nii kaua siis tegeleme õppimisega. Et ma usungi, et see tasakaal peabki olema selline mõistlik, et muidu need sotsiaalsed oskused ja vahetu suhtlemisoskus võib üldse ära kaduda, kui sukelduda sellises eriti nagu noores eas sellisesse digimaailma. Ja sealt välja saamine võib olla päris keeruline. Ausalt öeldes nii võivad kaduda ka füüsilised oskused. No täpselt, et füüsiline ja vaimne oskus on seal ja võimekus on selles täpselt tasakaalus nii-öelda ja sellel taustal ja mõlemad hakkavad saama nii-öelda siis pihta negatiivses mõttes. Et siin on hästi palju kindlasti mõtlemiskohti. Mari-Liis, kuidas liikumine ja digimüra omavahel seotud on? Väga hästi omavahel seotud, et ühelt poolt see on see sport, aga spordiga kipub see olema, et me vanematena, ka mina olen vanem ja olen olnud väga hädas sellega, et kuidas sa siis suunad lapse sellesse spordiringi. Ja see on selline tekitatud nii-öelda natukene kunstlikult tekitatud, et me justkui sisustame kogu aeg seda laste aega selleks, et nad ei istuks siis seadmetes. Aga tegelikult me unustame sageli selle ära, et väljaspool spordisaali on ka ruum, kus me liigume, kuidas lapsed lähevad kooli, mida nad teevad peale kooli, kas nad tulevad rattaga, kas nad tulevad jala või tuleb vanem neile järgi, nad istuvad ummikus koos vanemaga seal autos ja scrollivad, sest seal on igav. Et ka see on hästi suur ja oluline osa sellest nii-öelda sellest noore päevast, et kui tal tekib seda aega, et lihtsalt olla. Ja see on ka see, mis sa tõid näite sellest, et mida me noorena tegime, sellepärast, et meil ei olnud seadmeid, ilmselt me oleks ka istunud nendes seadmetes, kui olid. Küll te oleks. Aga ma mõtlen ka linnaruumi kontekstis, et selles mõttes Jüri ja Peetri Rae vallas on väga hästi lahendanud ära selle, et on okei, kui laps jookseb ringi ja pall läheb teele, tast ei sõida auto üle, eks. Et seda me oleme unustanud ka nagu linnade kujundamisega, selle ruumi kujundamisega ära, et esiteks, kas laps saab seal olla, kus ta oma aega veedab, et täna väga paljud noored on ju surutud
digikeskkonda sellepärast, et neil ei ole väljas seda olemise ruumi, et igal pool nad peavad justkui tarbima. justkui kui me meenutame ka seda nii-öelda koroonaaega, keda keegi ei viitsi meenutada seda, eks, aga ikkagi korraks, et tegelikkuses ei olnud ka noortel, ütleme titadel ju on, neid väljakuid ikka tehakse sinna ja tänna, kus lase liumäest alla ja nii. aga mis edasi, ütleme 8, 9, 10, 11, 12, mis nüüd saab? just, ja see on tegelikult minu meelest hea näide küll Tallinnast on see, et keskused on väga hädas, et seal noored käivad hängimas, sellepärast et nad ju ei tarbi midagi. aga teistpidi neil ei ole kuskil ka olla. ja nüüd, mis on hästi toimima hakanud, on Tammsaare park, mis on siis saanud laienduse, kus on siis nii-öelda see keskus on laienenud õue ja see on tegelikult väga levinud mudel, mida kasutatakse näiteks UK-s King's Cross on seda hästi ära kasutanud, et sul on see ruum, kus sa ei pea tarbima. Selles ruumis ongi tegelikult noored väga hea koht, kus nad saavad omavahel suhteid luua, suhelda. No, minu laps on väga hea näide sellest, kuidas ta vist ei oskagi tegelikult minna inimeste juurde ja öelda, et tere, kuidas sul läheb, sest et kõik ta suhtlus on online'is. Kui vanad on? 19. No jummel ja sinu lapseke ka. Nii, aga tugikeskus, kuidas tugikeskus selle teema peale vaatab või mis te seal tugikeskuses digiteemadega seoses üldse teete? Tagajärgedega. Ongi nii? Ja ka ikkagi ennetustööga ka. Aga väga palju on meil rõhku pandud just baasvajadustele. Et on tulemas ülikoolis oktoobrikuus unenädal, mis soovib siis lastele anda edasi seda unevajalikkust. Ja me ka räägime ka liikumisest, räägime toitumisest ja räägime ka aja planeerimisest, et kui meie eesmärk on ju tegelikult tugikeskusel kogu koolil on luua keskkond, nii füüsiline kui vaimne keskkond, mis paneb last õppima, soovima, et ma tahaksin hästi õppida. Aga kui see digimaailm tuleb peale ja laps unustab, laps või lapsevanem ei suuna last õigele unetunnile, võib-olla ka liikuma trenni, siis lapse tähelepanu, keskendumisvõime, kognitiivsed protsessid, kõik saavad selles mõttes kannatada või häiritud, mis segab siis õppimist ja soovi õppida ja kõike seda. Ja vanemad ju ise peaksid, ma alustan sellest, mis lapsed on siin paharetid. Me vanemad ise istuvad telefonis ja oma seadmetes ju. Tegelikkuses see on fakt. Kuidas me sealt läheme, et me siin nüüd proovime nagu laste juurest minna, aga tegelikkuses me peaksime sealt ju tagasi ka liikuma. Ma ei tea, kas teil ei ole nutitelefoni, ei scrolli seal ööl ja päeval või mis seal toimub, mis põhilised asjad on, kus saitidel te käite? Mul on täitsa olemas väga hea nutitelefon, aga jaa, ma üritan ikkagi nagu tasakaalu hoida selles asjas, aga teisest küljest jällegi see on täiesti hindamatu vahend ka, eks ju, et kui me siia plusside juurde nüüd jõuame, et ma ei pea enam kaasas kandma, ma ei tea, rahakotti, juhilube, ID-kaarti, ma ei tea, kliendikaart, mida iganes, eks ju, fotoaparaati, videokaamerat, kõik saab selle telefoniga tehtud, et see on jälle selle digimaailma üks suuri plusse. Ma mõtlen niimoodi ja kui täiskasvanud oskavad seda nagu mõõdukalt tarbida, siis seda ka nagu siis õpetada ka oma lastele seda samamoodi tegema. Aga ma ütleks veel võib-olla laste puhul, et kindlasti me oleme targem põlvkond ja noored ei tea mitte midagi ja mis nad on, lillelapsed ja kõik nii edasi, et tegelikult ma mõnikord imetlen seda noort põlvkonda jällegi, et nende võimekus selles maailmas on hoopis teine kui meie võimekus. Ma ei tea, kas ma võin enam-vähem samasse generatsiooni meid paigaldada, aga... Proovi. Nojah, aga ma toon lihtsalt ühe näite või räägin tütrega, et mis täna uudis siis. Ei, kas sa seda Jimmy Kimmeli lugu oled juba kuulnud, et vaata, mis seal oli, mis kuradi Jimmy Kimmel, et kes see veel on? Et meil, see tead küll, see Ameerika, see kõik, temal on juba ammu kõik teada, eks ju, või teine näib seesama Kirki mõrv, ma ei olnud sellest inimest kuulnudki. Ta teadis kõiki tausta, kõiki asju juba ja see kõik käib läbi TikToki, nende oma sotsiaalse suhtlemise, see maailm. Siis mina õhtul Aktuaalsest kaamerast nagu vanakooli mees istun teleka taha kell 9, siis kuulen ka asju. Vaatad, mis Priit Kuusk ütleb. See nagu just, et see on jälle nagu kihvt, et ei tasu seda võib-olla ka niimoodi karta, ja omaette maailm on veel AI maailm, et me võiksime siin rääkima jääda, et see on ka nagu väga huvitav ja nende võimekus selles osas on ka täiesti imposantne, et tegelikult meil on endal ka palju õppida siit, aga siin on jälle ohud, et kui me teame seda ühte USA näidet, kus üks poiss siis
ai kohtumisel armus AIsse ära ja lõpuks lõppes asi enesetapuga, eks ju, et see on nagu alati on plussid ja miinused, eks ju, nii et. ja mulle tundub, et tõsi on see, et meie sellest siin saame rääkida ja mõni inimene ikkagi kuulab, ei läinud pannkooke sööma või mingit korvpalli kohe mängima. natuke läheb veel, 12 minutit, siis saate süüa. et see, et me sellest üldse räägime või et me saame sellest rääkida nii, nagu me tahame, see on ka suur asi, sest et need teemad, millest me ei räägi ja arvame, et see pole oluline või küll ise laabub või et kuule, see pole mingi probleem. Et kui sinu jaoks ei ole, siis ju pole teiste jaoks ka. Et siis asjad ei kipu liikuma ka. Aga see on tore, et Peeter selle positiivse asja jälle välja tõi, et positiivse poole. Aga kuidas siis positiivselt seda digimaailma sellise hea elu alusena ära kasutada? Näiteks, kuidas koolijuhina, oled küll värske juht, ma tean, aga võib-olla on mingit kogemust ikka juba tulnud? No tegelikult jah, me ei tohi ära unustada seda, et telefon on meile ka ju töövahend. Meile kui täiskasvanutele, et tõesti saame ju suurema osa oma asju seal ka ära teha ja mõnes mõttes siis ka õppijatel on ta õppimisvahend. Et on ta siis see isiklik nutiseade või koolis kasutatav, kas tahvelarvuti, lauaarvuti. Et digimaailm ei ole kindlasti selline tõesti koletis kuskil nurgas, mida me kartma peaksime. Et tänamast ma enne guugeldasin digimüra ja tuli Nemvaltsi karikatuur ette, kus vanahärra ajalehega ajab internetti minema. Et see ei ole ju miski, mida me tegelikult ära tahame ajada, et lihtsalt me peame õppima seda mõistlikult kasutama ja suunama õpilasi ka rohkem selliseid keskkondi, mis on tõesti arendavad, et seda sealt scroll imisest rohkem välja tuua ja selle asemel kasutada sellist keskkondi, mis neid ka arendavad ja on mõistlikud. Kuidas sulle tundub, kas koolis õnnestub see? On see üldse kooli ülesanne? Ja ta on väga suur koostöökoht, kool, kodu, kogukond. Et nagu me enne ütlesime ka, me ei näe, et õige oleks ära keelata midagi. Et selle asemel me oleme endal loonud nutikokkuleppe, mis on siis õpilaste, õpetajate, lastevanemate koostöös sündinud. Et just, et mis siis see mõistlik selles nutiseadmes ka kooli ajal teha on. Et tõesti, kui see on selline õppimisega seotud tegevus, siis on see ju väga okei. Aga teisalt, et ei unustaks ka ära seda, et vabal hetkel vahetunnil me ikkagi paneme selle taskusse ja me räägime sõpradega juttu. Me mängime seal lauamänge või läheme õue korvpalli mängima. Et pigem selline suunamine, et jah, need käsud ja keelud ei ole selline kõige parem tee. Kuidas teised oma vaatevinklist just selle positiivse poole ärakasutamise osas, et meie elu oleks liikuv, et meie elu oleks hea, et me tunneks ennast hästi, aga samal ajal telefon on taskus. Kuidas see võiks käia? Tugikeskus, kuidas te toetate seda näiteks? Väga toetame mõistlikku kasutamist alati, sest et IT-maailm on tulnud siia, et me peame sellega kohanema, aga me peame tõesti leidma endale sellised tasakaalu, kus minu tervis ei kahjustu, kus mu aeg ei lähe ainult IT peale. Aga mis on väga toredad on, koolis on ka liikumise nädalad, kus saad klassiga koguda samme läbi äpi, on näha. Ja meil on ka juurutatud ka üks vaimse tervise äpp, seda küll kasutatakse üsna vähe. See on algklasside poole, et ka kus sa saad siis oma vaimset tervist toetada, kus on uni väga reguleeritud, kus on toitumine, kui palju ma pean liikuma, et pidevalt saad erinevaid tegevust teha, et ma oleks tasakaalus igapäevaelu toimetustega. Mis äpp see selline on või kus seda, kas igaüks saab selle laadida? Ei, seda igaüks ei saa laadida. See on teie enda loodud kuidagi? Ei ole, see on, ma jään vastuse võlgu. Olgu. Et meie koolipsühholoogid oskavad sellele täpsemalt vastata. Nii et keda huvitab selline äpp, mida lapsed ja noored saavad ise kasutada, siis võib tugikeskuse poole pöörduda, et kuidas trackida siis oma, ma ei tea, elu sisu. Liikumist, und, tegevusi, suhteid. Ja, olulisi funktsioone. Kuidas sina näed entusiastina ja Raw Edge loojana seda teemat? Tegelikult ma vaatan seda ka nagu võib-olla teaduse poole pealt natukene, et meil on väga palju, mida tegelikult digivaldkond meile pakub ja pakub tohutult võimalusi ja pakub meile tohutult võimalusi ka olla infovoos. Et mulle tundub, et hariduse keskkonna nagu roll on anda noortele ka oskusi, seda infot, mida nad siis tarbivad. Et on see siis USA-st või kust iganes maailma paigust tulev info, sest see on väga teinekord ka vasturääkiv omavahel ja väärinfot täna liigub väga palju. Et siis ma arvan, et haridus peaks olema see koht, kus noor õpib seda infot siis kriitiliselt hindama, et mis on siis õige, mis ei ole. Kus see haridus tuleb, kes see harib?
kes see harima ma arvan, et peaks? see on kooli ja kodu koostöö, eks ju, et ühelt poolt ma arvan, et vanemad täna väga paljuski ka õpivad seda, et ka vanemad on avatud ju valeinfole samamoodi, et aga haridusasutused kindlasti saavad pakkuda seda platvormi, kuidas õpetatakse ühiskonnas noor toimima. kas põhimõtteliselt on see ka koht korraks lüüa sisse ai-sse, mis on kriitiline mõtlemine? et natuke vaadata ka selle poole pealt, et kuidas ma tegelikult infot vastu võtan, sünteesin ja mis ma sellest edasi siis teen, eks ole. Absoluutselt ja seal kindlasti vanemate rolli ei saa alahinnata, aga me ei saa panna ka ootusi selles mõttes vanemale, sest ta ei pruugi ka täpselt samamoodi seda olla õppinud kunagi, sest see keskkond, kust me siin enam-vähem ühe põlvkonnana tuleme, et see on ikkagi hoopis teised tööriistad meile eluks andnud, et aga ei, ma olen selles mõttes jumala nõus, et ega see digi ei ole üldse nii negatiivne ju, me ju ise kasutame seda samamoodi. Ja ma arvan, et meil täiskasvanutele samamoodi on teinekord probleeme selle ohjamisega. ja teinekord on ka see, Valter, mul 2 poega, Valter, ma ei saa aru, mis asi siin on, tule aita, tükk korras, eks. et see on ka see pool. ja palun. Ja ma tahtsin tähendada, et tegelikult tihti on seesama noorem põlvkond on palju nutikam, et digimaailmas ju liiguvad igasugused fake news'id, pettused, kõik asjad ja pahatihti on ikka vanem generatsioon, kes läheb õnge ja rõõmsalt viib oma viimased säästud kuskile ära, eks ju, nii et noortel seda probleemi kindlasti ei ole, et nad isegi vahest ütlevad, kuule, see on ju fake news, mis sa loed seal Facebookis seda jama, eks. Nad hammustavad selle kohe läbi, et see on mingi toodetud asi, mis on täielik jama, eks. Et see on igal juhul noortel meil paremini arenenud. Ja mis ma tahtsin öelda sellest digi nagu, mis siin jutt oli erinevast platvormidest ja võimalustest, et meil on lähemal ajal on ühe Soome ettevõttega näiteks on kohtumine. Ja mõte on siis selles, et näiteks Jüri Ujulasse paigaldada selline nagu digilahendusega vanematele inimestele mõeldud vesiaeroobika nagu programm, eks ju. See tähendab seda, et ta saab iga kell ise sinna minna, ise valida oma harjutused ja niimoodi väga palju nagu loob uusi võimalusi. Keegi ekraanilt justkui näitab, mida teha ja ütleb. Ja ta saab ise valida sealt, ta saab ise valida oma aja, harjutused, kestvuse, nii et see on nagu jälle näide, mis võib asja palju nagu huvitavamaks teha, mida ei tasu karta, eks. Jaa, seda pole kuulnud. Aga seda hirmu pole, et vette kukub kuidagi, hakkab seal pusserdama ja siis see ekraan kukub vette. Ei, see on nendel ikka väga täpselt läbi mõeldud, aga eks need täpsemad asjad me varsti siin kohtumisel saame aru, kuidas see toimib, aga see on väidetavalt nii mõneski kohas ja Soomes pidi väga levinud mudel olema, nii et. Väga tore. Innovatsioon. Hakkame nüüd otsi kokku tõmbama, midagi pole teha, 5 minutit on jäänud. Ma küsiks nõnda, annaks igale ühele teist sõna. Esiteks ma küsiks, kas keegi ei saanud öelda midagi, miks ta siia tuli ja ma ei ole üldse küsinud selle teema kohta ja pärast läheb ära ja ütleb, et nii loll oli see kõik, et niimoodi pole. Aga siis ma palun teil võtta kokku see, et kuidas teie ise oma elus olete digimüra vahel laveerides oma heaolu ja sellise hea olemise, hea tunde ja elus olemise tunde säilitanud. Mida teie teete iga päev selleks, et te tunneksite, et päev läks korda ja ei ole mind see ekraan nii väga suunanudki? Kiivitan siia ühe põneva fakti otsa, et kuna mul on au lugeda kohutavates kogustes teadusuuringuid, siis üks põnev asi, mida ma avastasin, oli see, et ma küll väga palju liigun ja ma teen tavaliselt oma treeningud hommikuti ja siis kipub olema nii, et ma istun terve päev paigal. Aga kas te teate seda, et 8 tundi istumist loeb istuva elustiili alla, ehk siis kui sa hommikul käid trennis ja siis istud 8 tundi, siis seda loetakse siiski istuvaks elustiiliks. Aga kui ma pärast jälle kõnnin? Siiski see 8 tundi on see, mis tegelikult tekitab selle nii-öelda stand-offi kehas ja lihaste atrofeerumise. Ehk siis üks asi, mida ma olen väga palju ise muutnud oma elus, on see, et ma tekitan selliseid digipause. Ehk siis iga 2 tunni tagant ma päriselt tõusengi püsti ja lähengi teen midagi muud. Et kas ma siis lähen jalutan teisele korrusele või ma teen ringi majale peale või mis iganes, aga ja ma päriselt väga teadlikult seda teen ja ma tunnen, et enesetunne on läinud paremaks. See on väga hea nipp, see on häkk, öeldakse tänapäeval. Väga tore, aitäh sulle, Mari-Liis. Palun. Väga teadlikult tegelen sellega, et mul ei ole näiteks ühtegi meeldetuletust, hommikune kell on ainult. Ei ole hommikune äratuskell on ainult. Ja see ei ole ka telefonist. Telefon on teadlikult mitte magamistoas. Äppe mulle hästi vähe, täpselt need, mida mul on vaja. Uudiseid, mul käivad veel ajalehed, uudiseid ma ei loe telefonist. Kuule, sa oled nagu natuke vanaaegne. Natukene, aga see toimib väga hästi. Väga tore, aitäh.
üks asi võib-olla on see, et nutikellale, et see kogu aeg ei väriseks, tulevad mul läbi ainult kõned. Ühtegi äppi ega muud teavitust siia läbi ei tule. Et see võtab kindlasti sellist vahepealste hakseldamist vähemaks, et kogu aeg ei värise midagi käe peal. Ja õhtupoolikul võtan välja wifi ja mobiilse interneti, nii et siis ei tule mulle mitte midagi peale sõnumite kõnede läbi. Vaata, kui tubli inimene jälle. Jaa. Ja no minu kell on seiritega ja digivõimekus on ka pidevas arengus, sellepärast et siis järelikult on ka seda müra võib-olla endale siis lihtsam mitte liigi lasta. Aga ma seda ikkagi ei karda ja olen avatud ja mulle tundub, et need võimalused, mida see digimaailm pakub, on ikka piiramatud, ja ta on juba praegu igapäevases nagu töös ikkagi väga palju abiks. Aga selles osas olen ma ka nagu vanakooli mees, et kui telefonil heliseb, siis ma tõusen püsti ja räägin jalutades. Mulle meeldib seda teha niimoodi, siis see hakib, tähendab, siis see võimaldab nagu arvuti tagant ära minna, eks, et noh. Ja mõte liigub ka kuidagi paremini. Mõte liigub ka paremini, täpselt. Ja siis, kui naine helistab näiteks, siis saad arutada ikka pikalt ja põhjalikult, mitte niimoodi, et kogu aeg mõtled, et keegi kusagil segab, et siis on nagu saad keskenduda inimese peale. Oma naise peale. Oma naise peale. Issand, kui ilus. Ja. No see on küll väga tore. Kas see on, kuidas? Tubli, Peeter, see on tõsi. Naine kuulab ka praegu selle pärast. On, kas naine on siin praegu? Naine on siin publikus jah. No seal, vaata, kui ilus naine sul on. No, loomulikult. Väga tore. Kuulge, aga nüüd, kas on publikus mõni küsimus või mõte peale selle, et ilus naine on siin ka? Et kuidagi, kas tasus nüüd teil ikkagi kuulata seda? Noogutage kas või üks inimene, naine, sina ilus. Muidugi tasus. Vallavanem ka noogutab koos oma naisega, kes temal siis on ju kõik päev korda läinud. Väga tore. Nii, aga mina tänan teid siis südamest. Ma soovin, no mida soovida? Soovida siis isegi kui on müra, ükskõik mis müra, et me suudaksime sellest välja noppida selle, mida meil päriselt tegelikult vaja on, et me ennast hästi tunneksime. Kas see on hea selline kokkuvõttev lause? Jaa. Nii et jõudu, jaksu, tervist ja rõõmu. Aitäh teile. Aitäh teile. Aitäh kõikidele panelistidele. Sellega